suis conteuse. Ouais, je sais, c'est bizarre. J'ai pas de feu de cheminée, pas de barbe blanche, pas de sabots. Ça colle pas trop, mais je suis conteuse. Et ma copine Lisa, les contes, elle, ça la crispe. Ça l'intéresse aussi. Du coup, on discute. Après le pique-nique, allongée dans l'herbe au soleil, Isa s'était endormie pendant que je lui racontais le conte du prince serpent. Mais dès que je me suis arrêtée, elle s'est réveillée. « Je suis désolée, Karine. C'était quoi déjà l'histoire ?» Le prince serpent vient de dévorer la première des sœurs. Sa mère, la reine, retourne pour acheter la deuxième sœur. Elle dépose 2 sacs de pièces d'or sur la table. Sur le bord du chemin, il y avait une vieille femme aux yeux clairs, aux cheveux blancs, qui lui a demandé de l'aide pour remplir sa cruche. « J'ai pas le temps, la vieille. Je m'en vais à la mort. »« Comme tu voudras. » Quand elle est arrivée au palais, on a célébré ses noces avec le prince serpent et la porte de la chambre nuptiale s'est refermée. Le lendemain matin, il ne restait plus de la jeune femme qu'une flaque de sang rouge sur les draps blancs. « Mon fils, qu'as-tu fait ?» Il voulait encore se marier. Alors, elle est allée chercher la 3e sœur. Elle a posé 3 sacs de pièces d'or sur la table et le lendemain matin, les gardes sont venus. Elle n'a pas résisté. Elle a embrassé sa mère et elle les a suivis. Sur le chemin, quand la vieille aux yeux clairs et aux cheveux blancs l'a arrêtée, elle est allée l'aider. Et tandis que l'eau coule dans la cruche, la vieille verse des paroles dans l'oreille de la jeune femme qu'elle seule entend. Quand la jeune femme arrive au palais, elle demande pour ses noces 3 robes. Une couleur de soleil, une couleur de lune et une couleur de temps. Le roi et la reine font faire les 3 robes et le mariage est célébré. La porte de la chambre nuptiale se referme. La jeune femme est allongée sur le lit dans ses robes. Le prince serpent se tient derrière une tenture, il l'écarte, il la voit. Déshabille-toi. Déshabille-toi le premier. Il disparaît derrière la tenture. Elle entend le bruit d'une peau qui se plisse, glisse et tombe à terre. Il écarte à nouveau la tenture. Elle est maintenant dans sa robe couleur de lune. Je t'ai dit de te déshabiller. Et moi je t'ai dit déshabille-toi le premier. Il a disparu derrière la tenture. Elle a entendu le bruit d'une peau qui se plisse, glisse et tombe à terre. Et quand il a écarté la tenture, elle était maintenant dans sa robe couleur de temps. Déshabille-toi. Déshabille-toi le premier. Il a disparu derrière la tenture. Elle a entendu comme le cri de la soie qu'on déchire. Le lendemain, le roi et la reine faisaient les 100 pas devant la porte de la chambre qui ne s'ouvrait pas. Au milieu de l'après-midi, ils ont vu sortir de la chambre un jeune homme, rose, charmant, épanoui, avec à ses côtés une jeune femme à l'air ravi.